Siwmai, diolch yn fawr am ei gwylio am y fideo hwn. Mae'r heddiw yr 20 o'r fis Chwefror 2025. Felly, yn y fideo hwn, dwi'n mynd i ymgeisio i mewnsefydlu yr meddalwedd ma'n ymar, cysylltu gyda'r AI neu'r dialltrydd cyfodol. Felly, mae'r hwn oddi wrth yr cadwfar GitHub gyda'r enw Piper oddi wrth yr cyfrif RAS SSPE neu RHRSSPE. Felly, fel ma'n dweud ar y ochr ddefn yma, ma'n yn cefndrefn yr lefariad, yr cyflym ac yn lleol ac yn nerfol ar gyfer yr testun i lefariad. Felly, fan yma, os ydyn yn clicio ar y cyswllt fan yma, yn gallu agor yr cyswllt neu y dudalen gyda'r esiample o'r lleisiau i mewn yn y ieithoedd amrywiol. Felly mae gyda ni, enghraifft mae gyda ni yr llais i mewn yn Gymraeg fan yma. Felly mae gyda ni gwryw golgeddol fan yma gyda'r canolradd o'r ansawdd. Ac wedyn, dwi'n mynd i clicio ar botwm i chwarae fan yma. Rhyfeddod neu ffenomenon optegol a meteorolegol yw enfys, pan fydd sbectrwm olau yn ymddangos yn yr awyr pan fo'r haul yn disgleirio ar ddiferion o leithder yn atmosffer y ddaear. Ac wedyn, os ydyn eisiau i glywed ar llais ar gyfer Saesneg, oddi wrth yr Deyrnas Unedig, felly ydyn gallu clicio ar diwylliant yma. A wedyn mae gyda ni ambell mwy o'r amrywiaeth ynglyn ar siaradwr fan yma. Nawr, os ydyn clicio ar botwm i chwarae, ydyn gallu gwrando ar ei lais. A rainbow is a meteorological phenomenon that is caused by reflection, refraction, and dispersion of light in water droplets, resulting in a spectrum of light appearing in the sky. Ac wedyn, yn ôl ar dudalen glanio ar gyfer cadwfawr hwn, os ydyn yn ymdreglau neu torchi lawr, felly mae gyda ni ambell mwy o'r gwybodaeth ynglyn ar meddalwedd hon. Felly fan yma, ma'n dweud ma'n wedi ei mwyafweddw ar gyfer y Raspberry Pi 4 ac mae'n hwn gyda'r trwydded defnyddiad o MET. Felly, ynglyn ar mewnsefydliad o'r meddalwedd hon, felly ma'n dweud fan yma yn gallu rhedeg paper gyda'r Python neu yn llofrithio gollongad sydd yn ddeioli nôl, sef y rhain fan yma ar gyfer AMD 64 bit ar gyfer Linux, neu'r 64 bit ar gyfer Raspberry Pi, neu'r 32 bit ar gyfer Raspberry Pi hefyd. Felly, fan yma, ydyn yn defnyddio o'r Windows yn ytrach nag Linux neu'r Raspberry Pi. Felly, os ydyn eisiau i mewnsefydlu Piper ar cyfrifiadur hwn, felly mae'n rhaid i ni dewis y cyswllt fan yma i rhedeg Piper gyda Pythons. Felly, dwi'n mynd i clicio ar cyswllt fan yma, a wedyn mae'r hwn yn rhoi i ni gwybodaeth ynglyn a sut i rhedeg meddalwedd hon i mewn yn Python. Felly, mae'n edrych yn hynod o syml, felly yn rhaid i ni i ddim mynd i mewnsefydlu llyfrgell Piper-TTS trwy defnyddio'r meddalwedd pip, sef mewnsefydliwr ar gyfer Python, ac wedyn yn unigolgol ar ôl hynny i rhedeg y gorchymyn i allbynnu a beth bynnag testun ydyn eisiau i'r meddalwedd fan yma, ac wedyn mae'n hwn yn allbynnu i'r ffel sain. Ac wedyn, mae'n dweud fan yma, does dim angen i llathwyddo ffeilau ar gyfer lleisiau ar gyfer cyntafdro oherwydd mae'r hyn yn ei gwneithwyd yn hyn symudol. Ac wedyn, mae'n dweud fan yma, os ydyn yn eisiau i llwyddo yr holl cyfrwaith oddi wrth yr EGPU, sef yr uned cyfreithio neu prosesu canolog i'r EGPU, neu'r uned cyfreithio neu prosesu'r graffig. Felly, ydyn gallu gwneud hyn trwy'r mewnsefydlu pecyn ar gyfer on-x runtime gyswllt EGPU fel hwn, trwy defnyddio unwaith eto y pip, ac wedyn ydyn gallu rhedeg y paper gyda'r parameter
cysylltnod coda, ond ar gyfer hwn mae angen i ni i fod gyda ni yr amgylchiad coda ac ar gyfer yr hwn mae angen i ni i fynsefydlu yr cynhaliwr ar gyfer yr NVIDIA PyTorch. Felly os ydyn yn declicio ac wedyn ni agor y cyswllt fan yma i mewn yn y tab newydd. Felly fan yma mae'n rhoi i ni gwybodaeth ynglyn a sut ydyn gallu fynsefydlu y cynhaliwr ar gyfer y PyTorch, ond ar ôl ambell o'r archwiliad dwi'n wedi darganfod os ydyn ni eisiau i redeg hwn i mewn yn yr cyfrifiadur weddiad o Windows, felly mae angen i ni i fynsefydlu y cynhaliwr i mewn yn yr OSL i mewn yn Windows neu'r cefndrefn neu is-gefndrefn ar gyfer Linux neu'r Windows Subsystem for Linux. Felly fan yma, dwi'n mynd i dilyn yr hyfforddiannau i mewn yn y dudalen glanio fan yma. Felly mae angen i fynsefydlu y Piper-TTS fan yma. Felly yn gyntaf, dwi'n mynd i creu yr amgylchiad rhithiol ar gyfer y taflu'n hwn. Felly, dwi'n mynd i mewnbynnu gorchymyn Python ac wedyn namin M ar gyfer meddolyn neu module a wedyn VENV ar gyfer Virtual Environment neu amgylchiad rhithiol ac wedyn o llwybr i'r amgylchiad rhithiol. Felly dwi'n mynd i creu yr amgylchiad hwn i mewn yn y is-pegall, i mewn yn yr pegall ar gyfer yr PyProj neu'r dafliannau ar gyfer Python ac dwi'n mynd i galw yr amgylchiad rhithiol hwn Piper, ac wedyn 1 fel hwn, ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad. A dyna ni, nawr os ydyn yn morffedio i mewn yn pregall, ac wedyn yn rhestru y holl gymwysiad, felly dyna fe. Ac nawr, os ydyn i eisiau i cyfrifiadu amgylchiad rhithiol ar yn gallu rhedeg y gorchmyn dot ac wedyn y blaen llais ac wedyn scripts ac wedyn activate neu cryptodadu fel hwn neu'r dot ac wedyn gwagle ac wedyn unwaith eto dot blaen llais scripts blaen llais activate fel hwn a dyna ni. Nawr mae gyda ni yr enw'r o'r amgylchiad rhithiol sef Piper 1 i mewn yn y cromfachiau crwn. Ac wedyn, gyda'r cyfrifiadur wedi gysylltu gyda'r rhyngryd yn gallu rhedeg a gorchymyn pip install Piper cysylltnod TTS fel hwn. Ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad. Felly nawr mae gyda ni neges gwallt fan yma sydd yn berthnasol i'r dillangadiau gwahanol. Felly mae'n dweud ni ellir mewn sefydlu y Piper-TTS 1.1.dim ac hefyd 1.2.dim oherwydd mae'r dillangau o'r pecynnau hyn yn cynnwys yr dibyniadau sydd yn gwrth sefydliedig. Felly, ar ôl ambell o'r achwiliad ynglyn â'r neges gwallt fan yma, felly dyn wedi dod o hyd o'r pwnc fan yma i mewn yn dadleufa ar gyfer yr cadwfawr hon ar gyfer Piper oddi wrth yr cyfrif RSSPE, sef mae'r merenda fan yma wedi dod o hyd o'r un neges gwallt ac roedd hyn llwyddo i datrys trafferth hwn trwy defnyddio yr dillangad o'r Python sydd yn 3.10.12. Felly ar gyfer hwn, dwi'n mynd i sefydlu dillangad o'r Python sydd yn 3.10.12 trwy'r yn gyntaf morgolio i'r gwefan fan yma ac wedyn i dewis clawrithiadau neu downloads ac wedyn i dewis Windows fan yma ac wedyn i dewis yr 1 ar gyfer y 64 sydd yn 3.10.12.
Felly fan yma, dyma'r dillangad ar gyfer Python 3.10.12, ond fan yma, mae'n dweud does dim unrhyw ffeiliau ar gyfer y dillangad hwn, felly nawr os yr tocli yn ychydig I lawr, wedyn mae gyda ni yr un fan yma sydd y dillangad 3.10.11, felly dwi'n mynd I llawrytho yr mewnsefydlwr ar gyfer Windows ar gyfer 64 fan yma, trwy clicio ar y cyswllt fan yma i'w lawrytho fel hwn. A dyna ni, nawr rydyn gallu llicio ar ffel hwn i'w redig fel hwn. A wedyn I clicio ar redig fel hwn. A wedyn I ddewis I ychwanegu y python.exe i'r llwybr ar gyfer y amgylchiad. A wedyn I clicio ar yr mewnsefydlu nawr fel hwn. A dyna ni, nawr mae'n wedi gorffen. Felly nawr fan yma, dwi'n wedi dechrau y defnydd newydd gyda'r Dragon Bash newydd. Felly nawr os dwi'n yn rhedeg y gorchymyn, Python, namin fersiwn neu dillangad, felly nawr mae hwn yn carnhau ar yn rhedeg y dillangad 3.10.11. Felly nawr os ydych dychwelyd i'r hyfforddiannau ar gyfer y mewnsefydliad fan yma, a wedyn nawr os ydych unwaith eto yn alredig yr un garffinfer o blaen, neu sef yn gyntaf. Cyn hynny, os ydych yn molio i'r aplikall gywir ar gyfer yr amgylchedd rithiol o'r hwn fan yma, sef os ydych yn egdi mewn i'r paper 1 fan yma, a wedyn nawr os ydych yn gymysio yr amgylchedd rithiol trwy mewnbynnu yr gorchymyn dot, ac wedyn gwagle, ac wedyn dot, blind slice, scripts. Ac wedyn activate fel hwn. Felly nawr mae gyda ni yr carnhad ar un union yn yr amgylchiad rithiol ar gyfer paper 1. Nawr unwaith eto os ydych rhedeg y gorchymyn ar gyfer pip install paper /TTS ac wedyn pwyso ar y botwm ddodiad. Felly, ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl dwi'n mynd I dileu yr holl amgylchedd rithiol ar gyfer y paper 1, sef trwy'r rhedeg ac wedyn RM, neu remove, ac wedyn namin, ac wedyn RF, sef i'r al-rhedeg, neu I rhedeg hwn yn al-rhedegol neu recursively, ac wedyn gyda'r F I fforsio neu I gyfodi yr godynnu o'r ffeiliau a aplikallau yn al-rhedegol. Ac wedyn yr enw'r aplikall yw paper 1 fel hwn. Nawr, mae hwn wedi dileu yr holl amgylchedd rithiol ar gyfer paper 1, felly nawr yr gallu unwaith eto I'll creu hynny trwy rhedeg y gorchymyn Python, namin M, ac wedyn NV, paper 1 fel hwn. A dyna ni, nawr os ydyn yn morio I mewn yn y aplikall fan yma, ac wedyn rhedeg yr ysgrif activate I gweithredu yr amgylchiad rithiol trwy'r mewnbynnu gorchymyn, dot, ac wedyn y dot blind slice, scripts, ac wedyn activate, neu gweithredu fel hwn, ac wedyn pwyso ar botwm dodiad. Nawr mae gyda ni gar Piper I mewn yn y cyfrachau crwn. Felly dwi'n meddwl mae'r trafferth hwn yn digwydd oherwydd yr un yn rhedeg yr Dragon Bash I mewn yn Sigwyn ac yn effol mae'r gyda Sigwyn yr modd gwahanol o'r ymdrin ar dachwiliad o'r cerbyd neu carriage return I mewn yn cymell gorchymyn. Felly os ydyn eisiau I gosodadu yr Dragon Bash I mewn yn Sigwyn I anwybyddu carriage return neu'r dachwiliad o'r cerbyd, felly ydyn gallu
gosodiadu yr ffabrydegiad ar gyfer cracking bash trwy'r adolygu .bash rec fel hwn. Ac wedyn, ar y diwedd o'r ffel hwn, ar yn gallu mewn osod yr gorchymyn i set namin o, ac wedyn ignore carriage turn fel hwn, i n, r, ac wedyn i export shell ops fel hwn, ac wedyn nawr, os ydyn yn archib ac amadal wrth y ffel hwn, ac wedyn yn algymwysio yr ffel rhedegol ar gyfer y cracking bash yn yr cracking cyfredol fel hwn, drwy'n mynd fyny y dot, ac wedyn gwacle, ac wedyn y tilde nod, blind slice dot bash rec, ac wedyn pwyso ar y bottom yn dodio. Nawr, os yn unwaith eto yn already y gorchymyn i rhedeg yr ysgrif ar gyfer yr activate fel hwn. Felly, nawr mae'r gweithio heb unrhyw neges gwach. Nawr, os ydyn unwaith eto yn rhedeg y gorchymyn, pip install Piper-TTS fel hwn, ac wedyn pwyso ar y bottom dodiad. Ond, fel ydych chi'n gweld fan yma, mae gyda ni yr un neges fel o'r blaen, un neges gwach fel o'r blaen. Felly, dwi'n meddwl, ar gyfer hwn, mae angen rhaid i ni i rywsyd i cyfod rhyw fath o datrysiad gwahanol. Felly nawr, beth sy'n digwydd fan yma yw, yn ytrach na defnyddio y Python i mewn yn yr Windows, dwi'n defnyddio yr Python i mewn yn yr OSL, neu'r Windows Subsystem for Linux, neu'r is-gefndrefn Windows ar gyfer Linux, ac fan yma mae gyda ni yr dillangad o'r Python sydd yn 3.10.12, ac hefyd ar gyfer yr pip, mae gyda ni yr llif dillangad sydd yn pip dillangad 22.2, sef yr dillangad cywir ar gyfer y 3.10, ac nawr mae'n ymddengys, mae'n dal yn gweithio heb unrhyw drafferthion, ond yn gyntaf, cyn hynny, roedd angen i mi, unwaith eto fel arddangosyd o blaen, i dileu yr amgylchiad rhethol ar gyfer paper in, ac wedyn i ailgreu hynny unwaith eto trwy'r ailgreu yr amgylchiad rhethol, trwy rhedeg y gorchymyn, sef yr Python, namin m, ac wedyn venv, ac wedyn yr enw'r o'r amgylchiad rhethol, sef paper1, ond oherwydd nawr yn defnyddio yr OSL, neu Linux, neu'r is-gefndrefn Windows ac fydd Linux, felly mae'n rhaid i mi i defnyddio y gorchymyn Python 3 gyda'r rhif 3 ar y terfyn o Python yn ytrach nac Python, ac hefyd pip 3 hefyd. Nawr, ymddengys mae'n union yn y cyfrwaith o'r mewnsefydlu, yr pecynnig anghredol, ac hefyd yn cynnwys MP Math, Flat Buffers, SymPy, ProtonBuff, neu ProtoBuff, Paper Funimize, Packaging, NumPy, Human Friendly, Coloured Logs, OnX Runtime, ac hefyd Paper TTS. Felly, gyda'r bysedd croeswyd, felly ers mynd i aros ar gyfer hwn i gyflawni. Felly nawr, o ddeiti ar ôl 5 munud, mae'n dweud mae'r pecynau i gyd wedi ei mewnsefydlwyd yn llwyddannus. Wedyn nawr, os yr dychwelyd i'r tudalen glanio ar gyfer yr taflen fan yma ar GitHub, ac wedyn i copio neu i deiblygu yr gorchymyn fan yma i genedlaethio yr sain ffail trwy clicio ar y icon fan yma, ac wedyn i'w gludo mewn ar y cymrach gorchymyn fan yma. Felly, beth yn digwydd? Cawn ni'n gweld
Cawn ni'n pwyso ar botwm dodiad fel hwn. Felly nawr, ar ôl oddeutu 5 munud, mae'r cenedlaethol o'r ffeil sain wedi gorffen hefyd. Felly, os ydyn yn bodleio i'r bygell ar gyfer taflu'n hwn, sef yr un fan yma, felly, fan yma, rydyn gallu canfod yr sain ffel wedi ei cynhyrchwyd fan yma gyda'r enw welcome.wave. Ac wedyn, os rydyn clicio ar fe, dyma'r peth yma hwn yn dweud. Prosower byd o lefariad cyfosodwr. Felly, dyma oedd y sain ffeil ar gyfer y brawddeg mewn yn Saesneg, ac roedd hynny wedi ei gynhyrchwyd trwy redeg o gorchymyn fan yma, sef yn gyntaf i echo neu adlesio brawddeg fan yma, ac wedyn i bebellu llinyn i'r gorchymyn fan yma, sef Piper, ac wedyn namin model, ac wedyn yr enw o'r model. Felly mae'r enw o'r model neu rhagdelw mewn yn y ffurfrdaeth o'r gyntaf, yr cod ar gyfer y iaith, ac wedyn y dalgylch, ac wedyn y cod ar gyfer yr gwlad, ac wedyn y cyswllt, ac wedyn yr enw o'r llais, ac wedyn yr cyswllt, ac wedyn yr ansawdd o'r llais, ac wedyn y gwagle, ac wedyn ar gyfer yr anbynodiad o'r ffel ychwanedig ang rhaid i ni i abynodi diwylliad gyda'r namin, ac wedyn output tanillell ffeil, ac wedyn gwagle, ac wedyn yr enw o'r ffeil fan yma. Ac wedyn nawr, os rydyn torchi neu ymdreglio i fyny, felly hyd at yr rhestr o'r lleisiau gwahanol fan yma, mae gyda ni yr un ar gyfer Cymraeg fan yma. Felly os rydyn clicio ar y cyswllt fan yma, fan hwn, mae hwn yn agor y dudalen fan yma. Felly, ar gyfer Saesneg, os rydyn torchi i lawr ar gyfer yr un defnyddiwr o'r blaen, felly mae'r hwn gyda fe'r enw'r o'r model sydd yn dechrau gyda'r cod ar gyfer y iaith EN, ac wedyn tanillell, ac wedyn ES ar gyfer unol daleithiau. Ac wedyn os ydych torchi lawr, felly fan yma, leseg, dyma'r enw'r o'r llais, felly yr enw fan yma, ac wedyn mae rhaid i ni i mewnysod yr cysylltnod, ac wedyn yr ansawdd o'r llais, neu recodiad, sef yr medium neu canolradd fan yma. Felly os yn torchi yn ôl i'r fyny, i'r Cymraeg, felly nawr, ar gyfer yr gorchymyn, ar gyfer yr Cymraeg, felly yn gyntaf mae rhaid i ni i adleisio neu echo yr testun fan yma, ac wedyn i bebellu y testun hwn i'r gorchymyn Piper, ac wedyn namin model, ac wedyn gwagle, ac wedyn gyntaf yr cod ar gyfer yr iaith, sef ec y, ac wedyn tanillell, ac wedyn y cod ar gyfer y gwlad, sef ec b, ac wedyn cysylltnod, ac wedyn yr enw'r o'r llais fan yma. Felly mae gyda ni dim ond yr un ar gyfer y Cymraeg, sef gwrw gogleddol fan yma, ac wedyn cysylltnod, ac wedyn yr ansawdd o'r llais, sef fan yma. Unwaith eto mae gyda ni dim ond yr un, sef medium neu canolradd, ac wedyn yn gallu ymbenodi yr enw'r o'r ffeil orthmanedig trwy'r ymbenodi diwylliad, namin output ffeil, ac wedyn yr enw'r ffeil. Felly fan yma, dwi'n mynd i deiblygio neu dyblygu neu copio gorchymyn fan yma, fel hwn. Ac wedyn ei lidio mewn yn y defnydd fan hwn. Ac wedyn i pwyso ar botwm dodiad. Felly nawr, mae'n dweud ni canfydio'r ffeil ar gyfer y llais fan yma. Felly, ac ar fy hwn, dwi'n meddwl mae rhaid i ni i gladwyddo yr model neu'r rhagdelw fan yma, ac hefyd yr cyfrifoldeb fan yma hefyd. Felly dwi'n mynd i gwneud hynny nawr. Fel hwn, ac hefyd fel hwn. Felly fan yma, dyma'r ffeilau lladwythyd oddi wrth cyswllte fan yna. Felly nawr, anglyn ar y ffeil JSON fan yma, felly mae'n edrych fel mae'r enw'r o'r ffeil hwn mewn yn y ffurfdaeth sydd yn anghywir. Felly dwi'n mynd i gywirio hwn trwy'r
declicio ac wedyn I dewis I al-enwi neu rename ac wedyn dwi'n mynd I al-enwi hwn I mewn yn y ffwrdaeth sydd yn rheolaidd ar gyfer yr aferiad o'r enwi o'r ffeiliau hyn, sef yn gyntaf y cod ar gyfer y llaeth ac wedyn y gwlad ac wedyn yr enw o'r llais ac wedyn yr enw'r o ansawdd fel hwn ac wedyn dwi'n mynd I pwyso ar y botwm dodiad ac wedyn dychwelyd i'r gorchymyn ac wedyn I wirio yr enw'r o'r model neu ragdelw fan ymla'r I wirio mae'r bopeth yn cydgymaru gyda'i gilydd sef y cod o'r iaith, y cod o'r gwlad yr enw'r o'r llais fan yma a wedyn yr enw'r o'r ansawdd felly mae'n edrych yn iawn felly dwi'n mynd unwaith eto i'w deiblygu fan hwn a wedyn i'w gludo mewn yn y terfynach fel hwn a wedyn pwyso ar y botwm doddiad fel hwn felly fan yma mae gyda ni yr unig sgwelch fel o blaen sef mae'n yn geisio I llawyddo yr ffeiliau anghyfredol ond maen nhw wedi cael eu lladrwyddyd ac maen nhw wedi bodoli I mewn yn y picach cyfredol felly dwi'n meddwl troedfan nesaf I datrys y trafferth hwn yw I adolygu yr ffeil cod tadiad fan yma gyda'r enw tanillach main tanillach.py I mewn yn y llinell 104 ac hefyd oherwydd yr nhw wedi y llawrthwytho y ffeiliau hyn felly does dim angen I sicrhau y mae'n rhain wedi eu lladrwyddyd felly os yr yn gallu dwi'n meddwl yn sywebu y llinell berthnasol felly efallai yr yn gallu datrys y trafferth hon felly dyma'r y ffeil tanillach main tanillach.py felly ac hefyd dyma'r llinell 104 felly nawr os ydyn enghraifft yn sylwi mas y llinell fan yma oherwydd mae hwn yn galw ar y ffwythiant I ensure voice exists felly I sicrhau y mae'r llais yn bodoli felly nawr os ydyn yn sylwi mas yr llinell hwn trwy mewnbynnu enghraifft dyddiad heddiw ac hefyd blaen rhannau ar gyfer fy enw fel hwn ac wedyn nawr os ydyn yn achub y ffeil fel hwn ac wedyn os ydyn dychwelyd i'r gorchymyn fan yma ac wedyn yn ytrach nac I rhedeg hwn ar y cyfnach gorchymyn os ydyn yn mynosod hwn I mewn yn y ffeil enghraifft I mewn yn picach o'r Piper-1 os ydyn yn creu ffeil gyda enw fel enghraifft run Piper-1.sh fel hwn a wedyn yn gludo mewn yr gorchymyn fel hwn a wedyn os ydyn yn ambanodi y cyfer i'r cragyn ar gyfer sh sef user bin sh yn arferol os ydyn yn rhedeg hwn os ydyn yn rhedeg pa neu which sh ar hwn user bin sh fel hwn a wedyn dwi'n sylwi oherwydd I mewn yn y brawddeg hwn mae gyda ni ambell o'r single dyfynod felly os ydyn eisiau I allbynnu yr brawddeg hwn i'r piper neu Piper mae angen rhaid I ni I cynnwys yr holl brawddeg I mewn yn y dwbl dyfynod yn ytrach nac y single dyfynod fel hwn ac wedyn nawr mae hwn yn allbynnu y brawddeg i'r paper ac wedyn gyda'r dewisiad o'r namin model yr un fan yma ac wedyn gyda'r dewisiad o'r output ffeil gyda'r enw o'r ffeil fan hwn sef y croeso 1 ac nawr os ydyn yn achub y ffeil ac yn ymadael fel hwn ac nawr os ydyn yn achub y ffeil ac ymadael fel hwn ac wedyn nawr os ydyn yn rhedeg y ffeil hwn ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad a dyna ni nawr I mewn yn y pregall mae gyda ni y ffeil newydd gyda'r enw croeso 1.wave ac felly dwi'n mynd I chwarae yr ffeil hwn nawr trwy clicio arno fe
Croeso i'r byd o lefariad cyfosodiadiedig. O'r diwedd yr ydym ni'n llwyddo i gynfyrchu'r y ffeil hwn. Diolch byth, diolch yn fawr am eich gwylio. Eidiwch ag anghofio i danysgrifio, ac i hoffi, ac i gyfrannu. Felly, unwaith eto, diolch yn fawr am eich gwylio. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach, a hwyl.